2021 October a donghnak zarh ni 31 zarhpini ni sunglawi kan Bawipa thawhṭhan zing ah Bethel Tipil Khrihfabu he hmunkhat te ah Pathian biathiang i hrawm ti dingin caan ṭha a kan sersiam piaktu kan biak kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah Bethel Tipil Khrihfabu ah thawngṭha bia chim dingin caan a ka petu Bethel Tipil Khrihfabu le rianṭuantu ṭuanhawi vialte nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. HBA ram chungah Pathian rianṭuan in ka rak phaknak hi 2013 ah a si i atu hi kum kua chungah ka lut cang. Zion Tipil Khrihfabu rian ka ṭuannak kum kua chungah ka lut cang i cu chungah atu hi Bethel Tipil Khrihfabu pulpit cungin a voikhatnak thawngṭha chimnak caan ka hman a si. Ka caah sunglawi tuk. A luan ciami ani ka cing deuh lo 2018 hrawng ah khan a liam cangmi kan rianṭuan hawi kan u Reverend Ram Hei senior pastor ṭuan lio ah thawngṭha na kan chim lai tiah an ka pehtlaih ka chawnhbiak ko nain kan Khrihfabu lei ah program dangdang um ruangah ka rak ra kho lo. Tu zing caan hin Khrihfabu hmunkhat te ah biakna pumh khawh si lo nain caan thil sining tein online tein thawng chim ding caan ka hmuh tikah ka lawm taktak ti kha van chim ṭhan ka duhmi si. Bethel Tipil Khrihfabu vialte hna hika pulpit cungin nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian daihnak lawmhnak nan cung cio um ko seh ti kha ti hmaisa te van chim ta ka duh. Tuzing caan hmunkhat te ruahṭi dingah Bible kai thimmi hi a dangdang ka thim lem lo. Bethel Tipil Khrihfabu nih tlang nan tarmi te hi tuzing ah rel dingah ka rak timhmi si ko. Hi hi nan tlangtar hi Galati dal ruk Galati dal ruk chung a si i Galati dal ruk caang hnih te hi nan van lakmi si i a tlangpi ah kan thilri i chawng u sih timi si. Kan thilri i chawng u sih timi tang ah hin dal ruk caang khat in caang hra tiang hi a va huap dihmi si i tuzing ah hmun hnih thum te ka duhnak tete kha a caang te kha kaa thim hna i mah cu ka rak rel lai. A pakhatnak ah dal ruk caang hnih pakhat le pakhat nan thilrit i chawng u law cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai. Caang nga zeicahtiah kanmah le kan thil cio cu kanmah tein kan i phorh awk a si. Caang ruk Khrihfa phung cawnpiak a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saya kha a hrawmh awk a si. Caang kua caang hra ka rak peh lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngei fate mi cungah ṭhatnak tuah kha kum ah a chuahtermi a si i atu hi kum 21 chung kar hlang cangmi Khrihfabu a ṭhawng ngaimi, a cak ngaimi HB ram chungah bochan awk tlakmi Khrihfabu ah a hung dirmi a si. Zion Tipil Khrihfabu a fanu upa bik, a fa upa bik a si. Nihin ni ah hin Khrihfabu dirhmun kan zoh tikah a lam kip in nan ṭhangcho. Thlarau lei ah siseh, taksa lei ah siseh, lam kip in kan ṭhancho cuahmah lio ah vawlei a si ruangah kan hrial khawh lomi a fak bikmi ngaihchiatnak Khrihfabu chungah hruaitu hna, kan ṭuan hawi hna, kan pastor te cung kan ton tikah Khrihfabu lawng si lo, thluachuah a petu hringtu a nu Khrihfabu Zion Tipil Khrihfabu zong nih nan ngaihchiatnak kan i tuarpi ve hna. Kan ṭuan hawi Reverend Dr. Bay Rona nih April ni nga in kan liam tak. Reverend Ram Hei nih August ni thum ah kan liam tak. Reverend Zamang nih August ni 26 ah a kan liam tak. Lu le ban lawng te ah kan hruaitu atu lio ah senior pastor associate senior pastor a kan tuan piak mi hna secretary a kan tuan piak mi hna nih an kan liam tak tik ah Khrihfabu chim lo HBA rampi kan miphun pi in kan ngaihchia kan thilrit. Hi lio caan theng te ah Khrihfabu nih hi kum chungah anmah an nun an dam lio caan te ah tukum cu Galati dal ruk kan thilrit i chawng usih tiah tlangtar nan na thimmi te hi a sunglawi tuk man a ngei tukmi Baibal caang te si tiin ka hmuh. I ka hlan ah mi tampi nih an rak chim cang lai. I tu zing caan zong ah hin a kan liam takmi kan rianṭuan hawi kan u le kan pa le hna nih liam takmi Khrihfabu innchungkhur khar hna kan thilrit a zan deuh nakhnga ding caah hi Pathian bia kan chimmi zong nih kan thilrit a zanter kho lai lo. Kan thilrit a kan chawngtu taktak kan thilrit a zantertu tak cu kan biakmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Re a theimi le thil a ritmi vialte hna ka sin ra tuah dinhnak kan pek hna lai tiah bia a kan kamtu Pathian Fapa Jesuh Khrih a zum a biami kan si. Amah sinah kan thilrit thum ko hna usih. Kan senior pastor Coco pa nih Reverend Zamang nih kaltak mi nupi le fale hna Reverend Ram Hei kaltakmi nupi le fale hna cingla rualchan hna Reverend Dr. Berona kaltakmi chungkhar vialte hna Khrihfabu le na miphun hawi hna le rianṭuantu hna nan thilri kan chawng kho hrimhrim hna lo. Pathian nih nan thilri in chawng ko hna seh, daihnak hnangamnak pe ko hna seh ti kha caan tawite ngaihchiatnak tongmi chungkhur kha sinah hnemhnak bia te van chim ta ka duh. Kan pastor te lawng si loin rai nih a kan phak Bethel ti Khrihfabu chungah a kan liamtakmi kan nu kan pa tampi an um. Atu lio zongah a zaw cuahmah mi an um. Kan pastor nu nih chim dih cang. Cu vialte zong nihin ni te ah hin nan thilri chawng khotu taktak cu kan biakmi kan Pathian a si. Pathian fuh ko hna usih. Nihin ah ral ruangah Khrihfabu chungin Hakha khua chungin ka dang hmun dang ah a kal i phan i a zaammi tampi kan um. Cu vialte zong Pathian nih daihnak hnangamnak in pe ko hna seh ti te kha Pathian biathiang kan relmi Baibal caang kan luh hlan te ah cute cu van chim ta ka rak duhmi si. Asicun kan tlangtar kan chim duhmi kan Baibal rel duhmi te khan van lut ko usih law nan tlangtar hi a ṭha taktak ka uarmi Baibal caang bak si. Atu nan tlangtar hi a tlangpi nan van lak i a chunglei ummi kan rel lomi ah khan na tuh bantuk in na zun lai timi te hna kha an um. Khakha chim ning khi ka duh len ko nain herh dohnak tete lawng kha ka lung i siaherhnak ummi tete le tu zing ah chim khawh tawk ding tete in ka ruahmi te kha caang thum caang li te kha ka han chimmi te kha tu zing caan hin nan tlangtar Galati dal ruk chung tein van ruah ṭi dingah kan sawm hna. Kan thilrit i chawng u sih tiah dal ruk caang hnihnak te ah a van ṭialmi khan kan thok colh ko lai i hika zawn ah hin Paul nih Galati Khrihfabu sinah kan thilrit chawn ding in a chim duhmi a um. Baibal ahcun kan thilrit ti lawng in a langhter ko nain thilrit timi cu zei khi dah a chim duh chim duhmi tete khi a um i cucu Baibal hrilhfiah a ṭialtu hna nih an fiantermi chungin pahnih thum te a tawi tein van langhter ta ka duh. The Applied New Testament Commentary timi nih a ṭialmi chung te lawng kan van zoh ta lai i hika thilrit timi hi phun thum in Paul nih a chimmi hi a langhter duhmi um tiah a ti. A pakhatnak cu taksalei i kan phorhrit, pumsalei i kan tuarmi phorhrit kha a chim duhmi kha si. Cucu tahchunnak in kan langhter a si ahcun pumpak pakhat a pumpawcawmnak ding caah a rianṭuannak chungin a retheihnak, a thabatnak, a thilrit chawn a herhnak kong kha chim duhmi si. Laimi cu lo a thlomi kan si. Kan pumpawcawmnak ding ca lo kan thlo, rian kan ṭuan, kan ba, kan ṭuan kho ti lo. Kan rian kha lungduh in kan kalpi khawh lo tikah kan re a theih ruang kan tha bat ruangah ṭuanpiaktu bawmchantu kan ngeih lo tikah thil a rit. Lai lei hna cun cu bantukin pumpawcawmnak kum khat cawmnak ding caah rian kan ṭuanmi kan lo thlawhmi kan phorh kan thlawh khawh lo kan ṭuan khawh lo tikah kan zawt kan fak hnga maw asilo khondennak kan va tong hnga maw cu bantukin kan ton caan ah Khrihfabu pi nih va zuan hnawh i a lo va thlawh piak facang va ṭuan piak kha lei kap khan thilri chawnnak hi rak ngeih tawn si. Cu bantuk thilri kha hika zawn ah caang hnihnak te nih a chim duhmi si. Cucu a pakhatnak a chim duhmi. A pahnihnak ahcun pumsalei thilrit kha si ti loin zeidah si kan ti cu pumsalei le thinlung lei tuarmi tonmi thilrit kha hika zawn te a chim duhmi si. Cu thinlung lei le pumsalei he kan tonmi thilri cu zei hna dah an si kan ti si cun anxiety kan timi lungretheihnak, phannak, suying hmuh, pupan suying hmuh timi lungretheihnak, phannak minung in kan ngei dih. Cun zeidah siri kan ti si cun zei bantuk thil dah siri, thilri dah siri ti lungsi lonak, lungrawhnak, saihpiat chin kan ti lai cu te lungsi lonak, lungrawhnak minung nih kan ton. Cun ngaihchiatnak, ngaihchiatnak kan tong. Cucu one nation timi nihin ni kan ton cuahmah mi kan nu kan pa kan rianṭuan hawi hna nih a kan kaltak kan ngaih a chiatnak kan tonmi thinlung nih a tuarmi thilrit kha si. Cun a palinak cu derthawmnak ṭhawnlonak kan ti lai cu aa chet minung pakhat kan si kan tuah lo ding thil kan i sum ding a simi kan i sum khawh lomi te hna khi kanmah le kanmah kan uk khawh lomi hna khi kan thazaang a dernak kan ṭhawn lonak a si. Kha bantuk phorrit phormi tampi an um. Cu lawng si lo vawlei a si zawtfah a tongmi hna atu bantuk COVID-19 pulraipi zawtfah a tongmi hna tlangrai zawtfah cancer zawtnak a tongmi hna ka dam ti lai lo tiin a phorh a ritmi hna lungre a theimi hna kha vialte kha taksa lei he tonmi le thinlung lei nih tonmi tuarmi retheihnak phorh ritmi hna hika Baibal cang cang hnihnak nih a chim duhmi si. Cu bantuk thilrit a phormi hna kan lakah kan minung hawi lakah kan Khrihfabu ah kan innpa chakthlang ah kan miphun lakah tampi an um. A hmasat deuh i ka chimmi ṭihphannak kan timi anxiety kan timi nihin dah kan ram ah kan ton cuahmah. Ṭihphannak ruang nih zeidah chuahter? Zawtfahnak zong a phakter. Ṭihphannak nih zeidah chuahter? Ralzamnak tiang a chuak. Kum dang zong kan tuah theng lomi nihin ni ah ralzam hna ca thlacam ni kan tuahnak zeidah si? Ṭihphannak ruangah zam lo ding pi. Hakha Hakha khua kan khuasaknak Pathian nih thluachuah a kan pekmi kan inn lo te kan siaherh tuk ko bu in himnak duh ruah ah kan thilri tal a zaang deuh hnga maw tiah ruahchannak he himnak hmun kawl in zammi Thantlang khuapi an sian lo tuk buin an chuahtak an zamtak cu vialte cu ṭihnak phannak ruangah a chuakmi si. Ṭihphannak phurmi hna, a zaw a fakmi hna, thazaang a dermi hna, lungrawhnak a ngeimi hna, a dam lomi hna nihin ah kan Khrihfabu kan kiangkap a tampi an um. Cu vialte phorh a ritmi hna taksa in siseh, thinlung lei in lungrawhnak ngeimi phorh ritmi hna thilri chawn awk tampi an um ko ee ti kha hika Baibal cang kan tlangtar Galati dal ruk cang hin hin a kan cawnpiak a kan chimh duhmi si te kha van langhter ka duh. A pathumnak thilrit cu zeidah si kan ti cun sualnak phorhrit kha chim duh si. Cu sualnak phorhrit kan timi ah sualnak cu a phun tam tuk i hika Baibal caang nih zeite kha dah a chim duh bik kan ti si cun sualnak hi a tlangpi phun hnih in ṭhen khawh a si. A pakhatnak sualnak kan timi cu minung pakhat nih keimah nih nangmah nih na tuahmi sualnak kha sualnak kan ti. Mi tam deuh mi cun kan tuahmi sualnak kha sualnak bik ah kan rel tawn i khalawng kha si lo. A pahnihnak sualnak cu zeidah a si kan ti si cun thinlung sualnak, Kan tuahmi si loin kan thinlung nih sualnak tampi tuah. Kan thinlung nih sualnak tampi tuahmi chungin hika Baibal caang ah a chim duh bikmi cu ingpuan hman te hna khi temper an ti. Ingpuan hman khi kan thinlung na chuakmi si cu. Cun a hua lo i thinhan hman thintawi thinlung in a chuakmi si tuahmi si lo. Thinlung in a chuakmi sualnak pawl kha minung pumpak nih kan ngei dih. Cucu kan sualnak ngan taktak a si. Cu bantuk sualnak phorhrit a phorhmi hna thilri chawn awk tampi kan um ti hi hika Baibal caang nih hin a kan cawnpiak duhmi a si. I cu bantuk in thinlung phorhritmi hna cu an thilrit kan chawn khawh nakhnga ding caah zeitindah kan dirkamh hna lai? Zeitindah an thil kan zanter lai ti hi tuzing caan ah fakpi in ruat hna usih ti hi kan sawm hna. Kan ton cu ni na kan ton. Keimah zong pastor ka si. Pathian bia chim a kuang cu mi mizapi a kuaimi thla campiakmi ka si ko na minung ka si ve caah ka ing a puan caan a um. Ka thin a tawi caan a um, ka lung a sau khawh lo caan a um. Khate kha keimah ruang a si ko. Keimah thinlung nih a phak khawh lo ruang ka thinlung a sual ruangah ka si lo ding dirhmun bik ka si. Khan khan kan nenh ciammam i kan phorh a rit i kan re a thei. Cu bantuk in re theimi tampi kan um. Cu bantuk hna an thil a zan khawh nakhnga ding caah zeidah kan tuah khawh? Ngaihthiamnak nun kan ngeih a herh. A thin a tawimi hna, ingpuan a hmangmi hna kha an ing a puang ai pat ti a thin a tawi ai pat bia ṭhalo na ka ti ai pat ti kan leh lengmang hna cun daihnak um kho ti lo. A thilri kan chawn si loin a thil kan rihter chinchin kha si ko. Cun cu bantuk lungput a ngeimi cu ruahnak cheuhnak, thazaang peknak, chimhhrinnak, cawnpiaknak in an thilri chawn khawh an si. Thinlung a tawi, thin a tawimi hna, ingpuannak a ngeimi hna nih zeitiang nan phak khawh kan ti cun a tawinak kan chim si cun ruah lo le ruah lo khua an ruat i a donghnak ahcun mah le mah nunnak tiang i laknak tiang a chuak. Kha bantuk hna kan theih khawh lomi hna, kan tlolhmi hna minung tampi kan pawngkam an um. Cu bantuk hna cu ṭha tein thlacamnak te he nem tein cawnpiak i a hlan an sining te ah an si ṭhan khawh nakhnga ding caah nihin zumtu nangmah le keimah kan rian ngan bik a si. An thil a rit tuk. Cu bantuk thilrit a phormi hna hi kan hngalh khawh nakhnga ding caah a har ngaingai. Anmah he neihniam tein kan i chawnhbiak ve bia kan i ruah lawng hin an sining taktak theih khawh a si. Atu ah Pathian rianṭuantu kan si, pulpit cung kan kai, bia kan chim, thla kan cam cuahmah ko nain kan phorritmi tampi um cun kan hngalh khawh lomi tampi um cu. A kan liamtakmi kan ṭuan hawi, a kan liamtakmi kan nu kan pa hna zong hi an nun chungah an thil a rit tuk ve ko lai. An thilrit chawn ning kan tlolhmi hna hi um len ko lai ti ka ruat ngaingai. Cucaah cun nihin ah kan tlang tar bantuk tein kan kiangkap ah philh hlah usih. Cu bantukin thilrit a phormi hna, thinlung re a theimi vialte hna thilrit chawn ning hin hi Baibal caang nih a kan cawnpiak duh bikmi si. Cuka zawn ah an thilrit kan chawn khawh nakhnga bik ding ah ka ruahmi cu an sining cohlan. Mi pakhat a tuar a in ning kha na si hrimhrim e cuti cun um hrim e tiah va sik va cak va hro va cer lo in a sining te cohlan piak i a sining na cohlan khawh a si cun a sining le a tuar ning a feeling a tonmi kha na sin a chim duh lai. Na cohlan lo i cuti cu nu um e tiah na sik deuh deuh a si cun a lungrawk chinchin lai, a thilri chinchin lai. A biapi bikmi cu kan kiangkap ah, kan innpa chakthlak ah, kan chungkhur khar ah, kan rianṭuan hawi lakah cu bantuk thinlung retheihnak phorhrit a ngeimi vialte hna, thinlung sual phorhrit a phormi vialte hna kan cohlan hna ding kha a biapi tuk. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak dih cangmi si. Nangmah le keimah kan sual ko bu ah a kan dawt tuk ruangah man lo tein kan sualnak cu a phorh i vailam cungah kan phorh i cu kan ṭhumhpiak. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan sining a kan hngalh cu vawlei mi vialte a kan dawt, a kan cohlan i kan sining, kan sual, kan palhnak in phorh rih in amah hi i pehtlaihnak i cah ding kha duh lo ruangah. thleidannak ngei lo tein a kan dawt ti i a lak tein keimah le nangmah nih kan tuar hnga ding kan phorh hnga ding kha a kan phorhpiak i vailam ah a nunnak tiang in kan pekpiak mi kha si. Cu lungput te cun kan hawikom sinah kan Khrihfabu sinah an thilrit chawn ning hi nihin zumtu nangmah le keimah kan ṭuanvo si ve ti te kha van langhter ka duhmi si. An thilrit kha kan chawn duh lo ahcun zeidah chuak kho? Sualnak, palhnak, ṭhatlonak kan timi kha kanmah innchungkhar khar ah, kanmah pumpak cungah, kan Khrihfabu chungah a rak phan kho. Cucun sining te cohlan piak i an sining cung tein bawmhchanh a herhmi zawn tiah kan bawmhchanh hna si cun Khrihfabu zong a dam lai, innchungkhur khar zong a dam lai, rianṭuannak zong ah peng le tlang zong a dam lai ti te kha hika zawn te hin van langhter ka rak duhmi a si. An tonmi harnak le ngaihchiatnak kha cohlan piak le theihpi herh. Kan kaa sawh lawngin nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Thla kan i campiak hna ti tiang lawng a za lo. Zei hi dah a tuar taktak, zei hi dah a in taktak mi si ti hi hngalh khawh, theihpi hrim khi a hau. Kan theihpi sasa lo mi nih an ti cio tiin kan timi tiang lawng khin a za lo. An thil a zannak hnga ding ca cun anmah sinah nun vai ṭhumh ve, anmah he nun vai hrawm ve. Cu lawng ah cun an thilrit kan chawn khawh hna lai ti kha van langhter ka duhmi si. Cucu hika ah Galati dal ruk caang hnihnak nih a biapi bik in a kan chimh duhmi, a kan cawnpiak duhmi a si. Cuti kan tuah lo ahcun kan hawikom dawt an thil kan rihter chinchin hna kha a si ko ti kha Mithiang Paul nih Galati Khrihfabu sinah ca kuat i langhtermi hna kha a si. Cu ning tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka chim cang bantukin a kan tuahpiak dih cangmi a si. Jesuh Khrih a zultu, a zumtu kan si. Tuah dingah kan rian si ve. Cu bantuk kan pawngkam i thilrit a phormi hna an thilrit chawn dingah nihin ni ah timhcia na si ve cang maw? Zumtu nu le pa hna, nihin ni ah timhcia na si ve cang maw? Bethel Tipil Khrihfabu chungkhar cio zumtu pakhat cio kan tlangtar bantukin kan Khrihfabu chungah kan sang kan veng ah kan innpa chakthlang ah thilri chawn awk tampi an um. A cunglei i ka chimmi thilri phunthum chawn awk tampi an um. Cu vialte chawn ding ah hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Cucu kan tlangtar zong si ti kha a pakhatnak te ah van langhter ka duhmi si. Cu ti nan tuah ahcun Jesuh Khrih nih ka nawlbia nan tlinter a si tiah a ti. Jesuh nawlbia cu zeidah si? Johan thawngtha dal 15 cang 12 ah keimah nih kan dawt hna bantuk tein pakhat le pakhat rak i daw u ti si ko. Keimah nih kan dawt hna bantuk tein nannih pakhat le pakhat rak i daw u ti kha Jesuh Khrih cawnpiaknak nawlbia cu a si. Pathian nih Moses sin a pekmi nawlbia cu pahra a si. Jesuh Khrih nawlbia, Biakam Thar ah nawlbia a hrawk lo. Nawlbia kha a tlinter Moses nawlbia kha a tlinter pinah amah nih nawlbia thar a kan pek. Cu nawlbia thar an kan pekmi cu pahnih a si. A pakhatnak cu Matthai thawngṭha dal 28 cang 19. Vawleicung khuazakip ah va kal ulaw miphun vialte kha ka zultu va ser hna u. Cucu pakhatnak. A pahnihnak atu ka chimmi Johan thawngṭha dal 15 cang 12. Keimah nih kan dawt hna bantuk tein nannih pakhat le pakhat rak i daw u tiah a timi si. Kan chim cang bantukin kan kiangkap i ri a theimi hna, phorh a ritmi hna, thilrit kan chawn hna le kan bawmh hna, thla kan campi hna, kan hnemh hna si cun Jesuh Khrih nawlbia, nawlbia a fun dihmi dawtnak kan tlinter kha si ve ti te hi philh lo dingah caang hnihnak he pehtlai in chim ka duh. Caang nganak, caang nganak ah zeidah kan rel kan ti si cun caang nganak cun kanmah le kan thilri cio cu kanmah tein kan i phorh awk a si ti si. Le hika zawn hin caang hnihnak le caang nganak hi contradicting an ti i Paul khi amah le amah ai ralkah bantuk ai el bantuk khi a lo. A si lo, ai el lo. Ai el lo, a chim duhmi te um ve hika zawn ah hin. Hika zawn ah hin caang hnihnak ahcun pakhat le pakhat kan thilrit a ti. Kan thilrit. Mirang holh cun burden ti si. Hika zawn i caang nganak a hmanmi cu kanmah le kan thil cio a ti. Thilrit ti ti lo. Kanmah le kan thil cio a ti i Mirang biafang cun load L O A D load mah kha a hmanmi si. Cun caang hnihnak le caang nganak i a chimmi hi ai dang. Hika kan thil tiah a chim duh bikmi cu caang nganak a chim duh bikmi cu minung pakhat nih Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi kan ṭuanvo, kan rian kan ti lai cu duty and responsibility kan ṭuan dingmi le kan ṭuanvo mah kha chim duhmi si. Kan thil kanmah le kan thil cio cu kanmah tein kan i phorh awk a si tiah a ti tikah hin midang phorhpiak awk ṭha lomi si. Midang phorhpiak awk ṭha lomi kha a chim duhmi si. Thilrit kha si ti lo. Cucu nihin ni ah hika Baibal caang nih a chim duh bikmi cu kanmah le kan thil cio um. Innchungkhur kha an kan thok lai. Innchungkhur kha ah hringtu nu le pa kan ṭuanvo um, responsibility kan ṭuanvo um. Fale an ṭhatnak hnga ding ca, Khrihfa chungkhar an si khawhnak hnga ding pa le nu le kan ṭuanvo si. Tampi in kan chim cun rauh lai ca. Cun Khrihfabu kan i hruainak ah sang hruaitu an um, Khrihfabu chungah hruailu le ban an um, chat lei officer an um, pastor te kan um, kanmah le kan ṭuanvo cio um. Zung lei in kan chim si cun accountant an um, cazin um, driver an um. Kha vialte kanmah le kan ṭuanvo cio kha kan rian kha midang nih chaan awk ṭha lo. Midang nih phorhpiak awk ṭha lo. Kha bantuk zawn te khan cun kanmah le kan thil te cu kanmah tein kan i phorh awk a si ti kha a langhter duhmi a si. Cucaah hika zawn hin Rom dal 14 le cang hlei Rom dal 14 cang 12 le Rom sorry Korin kuat hnih dal 5 cang 10 ah a chimmi cu kan dihlak hin Pathian hmai ah kan kong kan i chim cio a herh timi he khan ai tlaimi si. Kanmah nih kan ṭuan ding le kan tuah ding hnga kha kanmah te bakin Pathian sin chim cio ding. Kan tuahmi ning te khan Pathian nih bia kan ceih te ding kha a chim duhmi si. Korin kuat nih dal 5 cang 10 ahcun kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh kan tuahmi cio ah khan kannih nih kan hmuh lai. Kan ṭuan ahcun theipar kan hmuh lai, kan ṭuan lo cun kan hmuh lai. A cung deuh a a tang deuh ah a chimmi na tuh bantuk na zun lai timi he khan ai tlaimi a si. Cucun dawtmi Khrihfabu hawikom dawt vialte hna hika zong ah kan thil tiah a timi hi kanmah tein kan i phorh hrim herh. Na fanu na fapa kong ah khan midang kha vai rinhchan awk a ṭha lo. Na fanu na fapa a ṭhatnak hnga ding caan nangmah hringtu nu le pa na rian a si. Na liang cungah rian um. Ka fanu a ṭhatnak hnga ding caah ka pastor pa, ka inn papa rak ka chawng chung tuah ti awk ṭha lo. Cun kanmah le kan ṭuanvo te kha Pathian duhning tein kan Khrihfabu kan chungkhur kha a ṭhat khawh nakhnga ding caah ṭuanvo kan ngei. Pathian nih a kan pekmi ṭuanvo minung kan i ṭhithruainak ah a herhmi chungkhar i kan ṭuanvo cu vialte cu pakhat le pakhat kan rian cio a si kha hngal in hika zawn te zong hin kan thilrit hi midang phorhter tim hlah usih. Cheukhat zumtu innchungkhur khar cu kanmah nih cawnpiak kan huam hrim lo i camping crusade kan tu kan auh kan home crusade hna kan tuah i pastor te kan rawih hna i cu lio caan lawng zong ṭha i nu le pa nih kan pehzul lo tikah a hnu ah cun an rawk ṭhiamṭhiam ko. Kanmah nih kan ṭuanvo kha dawkaw kan phorh ning thil kha dawk kan phorh duh lo cu kan tuah duh lo mi kan rawih. Pastor te lawng hi rinh awk kan ṭha lo cu. Evangelist lawng rinh awk kan ṭha lo. Kan Khrihfabu kan chungkhar a dam khawh a ṭhat khawhnak kan fanu kan fapa an ṭhat khawhnak hnga ding caah ṭuanvo kan duty responsibility kan tuah hnga ding te hi kanmah bak nih tuah hna usih. Cu lawng cun kan dam lai. Midang nih chaan awk ṭha lo. Na hawikom ṭha bik kha na fanu caah na fapa caah ṭuanvo rak ka lakpiak chung. A ṭhatnak hnga ding caah na pastor sinah ka fanu a ṭhatnak hnga ding caah ṭuanvo ka lakpiak chung. Ka bawm, ka thil a rit tuk ka chawng ti awk ṭha lo. Hika zawn cu chawn awk ṭha lomi si. Kanmah bak nih kan ṭuan awk, kan phorh awk, kan phorh a si, kan thil a si ti kha van langhter ka duhmi si. Kha ka peh rih ko lai. Cang ruknak ka relmi chung te khan cang ruknak, cang ruknak cun Pathian rianṭuantu hna pumsalei herhbaunak kong kha bawmhchanh ding kong kha caang ruknak nih a chim duhmi si. Caang ruknak kan relmi ah khan Khrihfa phung Khrihfa phung cawnpiak a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saya kha a hrawmh awk a si tiah a ti. Khrihfa phung cawnpiak a simi Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a si ti a zummi nangmah le keimah kan rian cu zeidah si kan ti cun cawnpiaktu kan saya te kha thil ṭha kan hmuhmi vialte nun hrawmh ding kha hika Baibal nih a kan chimh duhmi a si. Le hika hin saya, hika hi saya tiah a hmanmi hi Khrihfabu cawnpiak a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saya kha a hrawmh awk a si tiah a saya tiah a hmanmi te hi kan pa nih a leh ning tein saya kha mirang ca zong teacher ti cu a ti ko a ti ning tein a leh i chim duh taktakmi cu hika zawn ah preacher timi le pastor timi kha chim duhmi si. Sianglei cachimtu saya kha va lawhter hlah u. Sianglei cachimtu saya kha si lo. Cun Khrihfa phung cawnpiak a si i zumtu a si i Khrihfabu pakhat a member a simi chungtel a simi pa nih a rian cu Pathian bia a cawnpiaktu, thawngṭha a chimtu, thla a campiaktu, nun a cawnpiaktu a pastor pa kha thil ṭha vialte a hmuhmi a hrawmh awk a si ti kha hika Baibal nih a kan chimh duhmi a si. Cucaah cun dawtmi nu le pa zumtu vialte hna kan rian ngan taktak a si. Hi thil kan tuah hnga a simi kan tuah lo si cun kan tlolh sual a si ahcun kan pastor te hna an thil a rit tuk kho men. Minung an si ve. Phungbia cawnpiaktu pastor te hna physical need ti si. Pumsa lei i a herhmi bawmhchanh kha thilri chawn a si tiah a chim duhmi si. Cucaah cun nihin ah hin pastor pakhat ka si caah pastor lei kong te lawng te chim tiin ruat lo tein Bible nih a chim duhmi te ka langhtermi si. Keimah lungput zong si lo. Nihin ah pastor kan si bantukin pastor kan si tikah Khrihfabu rian kan ṭuan tikah minung kan si ve. Nupi fate he kan um. Inn le lo kan herh ve, dornak kan herh ve. Cu bantuk kan herhmi zawn te, taksa lei in kan herhmi zawn te ah thilri chawn ning tampi kan um. Cu bantuk thilri kan tonmi cung Khrihfabu le nu le pa hna nih hruaitu hna nih theihpiak thiam in thilri chawnnak lungput ngeih i bawmhchanh duhnak thinlung ngeih cun cu bantuk rianṭuantu phungchimtu cu a thinlung a dam ve, a taksa a dam ve, a thlarau a dam ve. Pathian caah Khrihfabu caah rian tampi rian ṭha ṭuan kho ve ti hi hika zawn zongah langhter ka rak duhmi a si. Kan chawn hna lo si cun an thil kan rihter chin hna a si. Ni na kan tlangtar bantuk tein cu bantuk thilrit Khrihfabu chungah rianṭuantu chungah tampi an um kho. An zaw an fak kho ve, an thinlung re thei kho ve. Atu ah kan liamtakmi innchungkhur khar hna zong an tuar tuk ve. A liam ciami kan u kan pa hna zong minung an si ve, an ṭuan lio caan ah hi bantuk an phawlrit hi a rak um len ko lai. Khrihfabu nih chawn awk simi kan rian ngan simi kan tlolhmi tampi um lai. Pathian nih kan ngaithiam seh. Pathian nih damnak a kan pekmi caan chungah cu bantukin thilri chawn awk kan ngei ti hi hika Baibal caang nih a kan hngalhtermi si. Phungchimtu, cawnpiaktu, pastor te kong he pehtlai in kan Baibal nih fiang tein Jesuh Khrih cawnpiaknak zong a langhter. Pathian rianṭuantu cu a ṭuan man a hmuh awk a si tiah Jesuh Khrih nih Luka thawngṭha dal hra cang sarih a chim. Paul zong nih Korin cakuat pakhatnak dal kua cang 14 a chim. Thawngṭha an chimtu hna nih thawngṭha a chimtu hna nih thawngṭha in an paw an i cawm awk a si ti cu Bawipa cawnpiaknak a si ti. Cun Timote kuat khat dal nga cang 17 ah Khrihfa Khrihfabu ṭha tein a hruaitu upa hna cu an hmuh awk a simi kha a let hnih in a hmuh awk a si. A let hnih in a hmuh awk an i tlak. Cu hna lak zong ah cun phungchimtu le cawnpiaktu hna hi hmuh awkah an i tlak khun tiah a ti. Cawtum cu facang a cil lioah a hmur ṭem hlah u ti zong ti. Cucun hika Bible le caang ruknak nih a chimmi pehtlaihnak an ngei dihmi si. Khrihfabu chung i thawngṭha a kan chimtu, a kan hruaitu hna hi an herhnak ah bawmhchanh ding kan rian nganpi si. An thil a rit ve, thilrit chawnh awk rian nganpi kan ngei ti hi caang ruknak nih a kan chimh duhmi si. Caang kuanak le caang hranak tu cu a tlangkawmnak a hman cang. Caang kuanak le caang hranak a chimmi tu cu Galati dal nga caang hlei dal nga caang hlei riat in caang hlei kua in caang 20 le caang nga karlak bia kha a van fun ṭhanmi si. I Caang nga hlei kua 20 nga karlak ahcun minung sining nih a chuahtermi ṭhatlonak vialte hrial ding kha a langhter. Caang 20 le caang hnih cun thlarau nih a chuahtermi thlarau theitlai kan ti lengmangmi dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh-awktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna an si timi kha vialte khan Khakha thlarau theitlai kha thlarau nih chuahtermi kha thil ṭha an si. Cu thil ṭha tuahnak ahcun ba hlah usih. Ba hlah usih. Ngol fawn hlah usih. Thil ṭha a simi cu i tlaih peng ko sih, tuah peng ko sih ti kha caang kuanak le caang hranak ah a kan fial duhmi a si. A cung deuh te ah khan caang hlei kua in ummi cu minung sining nih a chuahtermi nu le pa sualnak te hna, cun a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biak te hna, donh, doih le eih te hna, pakhat le pakhat i ral, i doh, i hnahchuah, mah zawn lawng i ruah, ziar ngeih, ṭhatlonak vialte hi kaan tling dih. A Bible in rel ṭhan te u law. Kha bantuk vialte, thil ṭhalo vialte kha kaltak u si law thil ṭha a simi thlarau theitlai thlarau nih a chuahtermi tu in Khrihfabu chungah pakhat le pakhat kan sining i hrawm u sih, kan thilrit i chawng u sih ti kha mithiang Paul nih hika zawn ah hin a chim duhmi a si. Cun Prophet Isaiah 40 caang 30, caang 30 le caang khat ahcun a nomi hmanh an ba, an derthawm i tlangval hmanh an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa ai bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, tiah a ti. Cun nihin ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak Khrihfabu ah kan peknak, kan pawngkam i a harmi kan bawmhchanhnak, sifakmi a harmi hna thilri chawn awk min thilri kan chawnnak ah tam tuk ka tuah cang, a za cang, ka ba tuk cang ti hin lo tein minung kan si kan ba kho ko. Kan baat lio caan ah kan tlik khawh nakhnga ding caah Prophet Isaiah nih a chim bantukin tlangval te hmanh an ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa ai bochanmi cu thazaang thar an la tiah ti bantukin lungdong lo tein ba lo tein Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi kan hawikom dawt thilri chawn awk hin thlacamnak he timhtuahnak ngei zungzal ko hna usih. Thil ṭha tuah hi ngol hlah usih. Cucu thil ṭha tuah a kan fialmi si. Cu thil ṭha tuah cu huam caan lawng a tuah ding si lo. A chim bantuk tein cucaah a caan kan ngeih fate ti si cang. A caan kan ngeih fate thil ṭha tuah ah khan i tim lengmang ko hna usih ti kha mithiang Paul nih a kan fial duhmi a si. Kan tuah tikah mizei hna sin dah kan tuah lai? Zumhnak lei i kan rualchan a simi hna sinah kan tuah lai tiah a ti. Bethel Tipil Khrihfabu in kan chim si cun kan innpa zumhnak lei i kan innpa neihniam bik cu Khrihfabu chung i chungtel vialte kan si. Khrihfabu chung i a harsami a cunglei kan chimmi a thilritmi vialte hna an thilrit chawn ding kha kan tuahnak ding hmunhma cu a si. Khrihfabu pi cungah kan tuah ding a si. Cu ti kan tuahnak nih cun Khrihfabu a ṭhawnter lai, a damter lai i a lawmhter lai. Rian ṭha tampi a ṭuan kho lai ti kha hika zawn ah mithiang Paul nih a kan pek a kan cawnpiak duhmi a si. Johan thawngṭha dal 13 caang 30 le caang 4 caang 30 le caang 5 kan hmuhmi cu nawlbia thar kan pek hna. Pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun mi vialte nih hi hna hi ka zultu an si tiah na ti hna lai tiah a ti. Cuacun pakhat le pakhat i daw hna usih. Pakhat le pakhat kan kong i ceih hlah usih, i soisel hlah usih. I dirkamh hna usih, thla i campiak hna usih. Cu bantuk tete cun Phaisa chawva in kan i bawmchan khawh lo hmanh kan i bawmchan cun kan thilrit kan i chawn si. Kan ton ciami kan tuar ciami kan thil a zaang lai ti hi van langhter ka duh. A donghnak lei ah chim ka duhmi cu zumtu nun cu mah lawng nun si lo, mah ca lawng nun a si lo. Pakhat le pakhat nun i hrawmh nun a si. Pakhat le pakhat siherh nun ngeih a si. Cucu nihin ah hin kan herh tuk. Nihin bantuk caan chia kan um lio, thinlung re theih lio, ṭihphan lio, ral le rai lak kan um lio caan hin pakhat le pakhat i soisel hlah usih. Thil ṭha an tuahmi zulh khawh zuam hna usih. Atu ah lockdown kong te hna, zawtfahnak kong te hna, he kan kong kan i ceih. Cun ramtang lei in kan dirkamhtu kan nau le tampi rian ṭha an ṭuan cuahmah. Cu ahcun heh kan soisel hna. Pakhat le pakhat Laimi hi ti bak hin kan i do. Hiti kan i do bu cun kan i timhmi zong kan phan kho lai lo. Dothlennak kan timi zong kan phan kho lai lo. Cucun nun i hrawm hna usih. I dirkamh hna usih. Siherh nun ngei hna usih. Kanmah ca lawng nung hlah usih ti hi Khrihfa nun cu pakhat le pakhat i pehtlaih tein nun kha si. Mah lawng i dawt ding si lo. Midang philh riangmang mah lawng dawt ding si lo. Cu he pehtlai in kan Bible nih tampi a kan cawnpiak. Pakhat le pakhat thla i campiak u. James dal nga. Pakhat le pakhat thazaang i pe u. Thessalon kuat khat dal nga ṭhiamṭhiam. Pakhat le pakhat i daw u law i hmaizah u. Dawt ding i hmaizah ding. Pakhat le pakhat tlun inn i on u. Peter cakuat pakhat dal li cang hi li. Pakhat le pakhat nan thilri i chawng u. Cucu kan tlang ta. Pakhat le pakhat kong he kan Bible nih pakhat le pakhat cung i kan tuah ding tampi a langhtermi chungin hite hi van langhter ta ka van duh ve mi si. Kanmah ca lawng si loin pakhat le pakhat karlak ah i bawmchanh duhnak, i dirkam duhnak ngei hna usih. Cucaah mithiang Paul nih Galati Khrihfabu sinah ca a kuat hna bantukin kan i tlangtar bantukin pakhat le pakhat kan thil i chawn ding hi kan rian ngan bik a si. Zei ruangah nangmah le keimah cu pa khat fa kan si. A zummi paoh cu Pathian fa kan si, pa khat fa kan si, u le nau kan si dih. Chuahkehnak in Zathang phun e, Khenglawt phun e ti, Cinzah phun e ti kha um lo. Pathian ahcun u le nau kan si dih, a zummi paoh u le nau kan si dih. Ai daw ding kan si, thilrit ai chawng ding kan si, ai soisel ding kan si lo, kong ai ceih ding kan si lo, thang ai chiat ding kan si lo. Kong ceih kan hmannak le thangchiat kan hmannak nih kan hawikom dawt, kan rianṭuan hawi, an thil kan rihter, an thil kan rihter chinchin. Thilri kan chawn hna si lo. Cucaah cun tuzing caan ah kan tangtar bantuk tein pakhat le pakhat thla i campiak hna usih, pakhat le pakhat i daw hna usih, pakhat le pakhat mithmai ṭha i pe usih, tlun in on usih, kan thilrit i chawng usih. Cu ti kan tuahnak nih cun zeidah kan va tlinh rih kan chim cang bantukin Jesuh Khrih nawlbia kan zulh zong a si. Pakhat le pakhat thlacamnak te chawva kan i pek khawh lo, thazaang kan i bawmh khawh lo zongah thlacamnak le dawtnak tein kan thilri i chawng hna usih. Pathian biathiang kan chim khawhmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi kan dir hna lai. Thluachuahnak.